Tatu talo. Le atua pa iae no mātou tamae whakawau. O lava le atua o le lofa muti vale lava la o fia. Wau ngārwenga mamana na e whai e tangata i lau whaatusa pa ia. Ina ia ngalu lue mo lau fina ngalu. Whaaftei tele tamae mo le nei tai au fau, o le nei aso fau, o le malosi fau, o e fua ina i taitai o lau tunu. O leo mātou whero i ai lau pāri mene ni tai au fau. I ia lava ma whaafteia o elo mātou tua sisiri ese. O na lua lofa ma lua anga le lei te le tu lafo ina i lava. Tai o lau tunu. E mese fo isi o mātou tunu atoa. Le lava o mātou mau ai ni aso fau i mātou whi au ma mātou ngā luenga. Whaafteia lau fisoa soani mai. E ai aina pēr lo ngā pa ia o mātou. Whaatau wa ama lo mātou le ato atoa. A whaatino pēr lo mātou wala uena. Whaafitai mo fo i tu pēr vi inga sili ia te oe. Whaafitai po i manuia si o mātou tunu atoa le li e. Mātou talo te mai mo ne aso. Whaanau na watu o mātou loto mo mātou langona tu ina atu ato atoa ia te oe. Ina se e fisoa soani mai. O wina mai lo nganga pa ia e tai tolu ina tai o lo tunu. Na ia mau pēla la tu to wha mo le whautanga. Ia ua lava le taua fo nei aso. E mese fo o le mātou tango fia o le whawai o le tunu o nei aso fono. Ia o mātou talo. Ia i eilo uanga le leimolo mana lilo. I o tai. Ne whapena sa ala la tu to wha mo le uta. Ia ua lava se manuia au luma manuia lo tele si o mātou tunu. Na e whailoa lava i o mātou tai le li e ma o mātou tu a ma mātua. O le ala leo whawai o nei tunu i a te oe. Ia mātou mua i whisiri atu i a te oe ma lofina ngalu. O na whapena leo na whaatonu fōlau ai i a mātou ngaluenga ma lo mātou wala uina. Ia mātou muli tai i a te oe ma lofina ngalu pa ia. Te soani mai ta mai nei aso fono. A tai o lo tunu. Ina ia i ume umale vi inga i whasisiri mo lau fio. Whamanuia tapo inga si o mātou tunu. Mai lava i maunga tele si o lava i se o pito i titi. O mātou se ma wha le tono lau pare mene i o ruma le li e. Wha pare maia. Ma e wha mangalo. E ala lava le toto lo mātou li o Jesu Keriso lo mātou li mo lo mātou wha aola. Amen. Tough time. O te whasisilatu ua amtaria nei tau manga le whono ao hoi tula whono. Ua te pai ula ma utanga i mātango fie nei tai ao. I le mawalunga o le lofa whasoa o tātou tua i lo o tauso i fua ma so mātou wola. Ua mwhai ei o na tātou toi fisir whai e tusa o le tātou ngā ruenga na tolpo mai ei las whono na nafi. Vi ia le lii i lo o tauso i fua wala wina. O te ofo alofa whaatalo whaatua nei tai o fau i lo o tauso i fua manuia ma le langi e mama. Le fio lau fionga le teitai o le malo, lau fionga ta maitai pāremia. Fio lau fionga le sui pāremia, a fio tau fionga i minsta o le kapeneta. Ta inane le a fio mai o fionga i minsta lango lango. A pe foi lea talanga atoa, ia le a fio mai o le taitai ma le sui taitai le tuangai, ia mai se foi le mamalu o suis fono uma o le tātou pāre mene, tai au manuia ma alo le usu. O te whaatalo whaatfo i le awhio mai whaarulunga mtanga ruenga, walapu tonga tu maoti o le tātou ma alo soi fua manuia. Sāmoa lau sila whaafonga tapo i mai, i au tawhai fia, le whaatalo whaatu lau pāre mene na nei tai au.
tapo I maia ma le manuia. A o lei whangasolo tātou ngā ruenga o whatulanga mo nei aso, o manatu whakapea na whongalo ia pa ia o parmene, I se fuafuanga mo le whamoe o le aso atai ao mo le Australia. Ua whafonga tātou parmene mo le tunu, I tō whinga le tua, mo le taitai o le Kalesia Katoliko, le whionga I le aki epikopo. Ua ato whaina le stofi lua sulua o kusa lua olu wha, mo le whapa ia ina, mo le whauina o le tō whinga mamalu, mo le taua loa o le Kalesia. A le Australia, lua sultoru o kusa lua olu wha, e wha tino ai le sauninga pa ia, o le urua I misa le whionga, I le aki epikopo o tō whia ma whilifilia. E iei le tanunga, e au ai whaatasi so o tō whinangalo, ma so manatu, I le tātou sila ma le waai tō whingalo ia whapenei, o tai o e Kalesia Kerisiano I tonu o le tunu. E au lava ia I tātou tai whilifilia o Sāmoa, e ala I whaatasi, ona o tātou a wai ia tātou pa ia. Sau ea so mai boni ea o te ta utino o te pepe o oi o e ta o milo o te pia pani atu toi ava tu se manatu a mai e te mai al saunga susfono mo basingano numero tasi ia ole pautuanga foa ia tono lewa to telefoi la to sau no nemta upu ia e mai tau pen foa ia o tele o nisi fo ta sa no e nisi sui ia lo fa pena fo na to e mai telo tato sui ia male pa mai no netu la fo no ia le fo sa manino le leile sa noanga to malie le fionga te mai par mia ia mafuanga ma fa mo moenga ta o fo mafuai ia ai ta tia tu la lo to malu lo inale ai mea lo ye fo le to fa mau ia wala vor fa nga solongo tato nga luenga ia mo pel to malie ma to file mu tato sa noanga ina e ofingo fie ia wa fo fa mo tato tu la fono to fa ofi ia wa mawala no sta so sui malu e sa no ia tu le mai sui o nganga e monga numero lua ia tai lo fionga ile o talai mo le mano le wa ma kui fau ma sau yalo le kaukenga marka mafukanga sa pengai mar pa iol panmene ia wa fuse fasilinga maluse fa wayo ka ko wala winga mo ka ko kiuki fa le foi le ngang fa ftai lo fionga fon ftai be se foi lo official fon ia wa foi ka penganga wa maka ngo fiele ka mo fanga kiel pa iol panmen ia wa fo ngai ka ya ma fa maluse nga kingo o le wa mai o nga kapui pa iol le ku fa fe lo ia lo fionga fon ftai ia a me se foi ngise o koko o kaiao ia awa foi le kapo inga le pa io Samoa au le ngakai Samoa lo a fiom papa au i le kakungu ia fa pe foi le pa ia mawalunga o Samoa lo a fiom papa au i so skafo ku mau le langi ia e kauinga o fakalo faku le kapo inga se ku malo ia awa foi pa ia inga ma fareiva ia me se foi le ko fari ngaka ma ngom sa ko pai farm kau ia wa foi kapo inga ngi kaiao ka ngi foi pa ia o fenga luengo kala rei ia ka ngi foi le kapo inga le sungal toina ile
ka wili mal pulenga nganga ia wa foi se fenga ia yole kai o Sāmoa male lau de wingo le ko ke ngor kula fongo le ngaka fa vai ia fa pe foi fungo swafa ia ka poi mai ele ubi foi se leo ka ko kumalo ia o ngingo foi mala malama o fala ko sai mal fanga solonga pakango ia pe nga ia fukio ko nga o fenga fo talai ole kula fongo ngei mar ko ke unga e ole ka ua ye I lo makai kausingu lo makai kausiaing ole ka ua ia ko ke le langa ole o swaf ele fangua ia ole ka ko kofi le mai le kua ole faluanga vakur fakangoanga ru kumalo ole kausanga lua kolu sa fakangoa I farkolpai ia wa foi da fio anga o maiava makai a maungoa sa kolpai ia e kusai mar fa savaria ko le fio ngar mai kai miska male ofisiri mar malu puleng or kausangar ngei sa ko fa kangoa ko foi lo kumalo I farfanga malo ia I le maoko le sunga ia alpat fio foi le fio ngai le miska lango male fio ngar ofisiri mar puleng ia e kusai mar fa mangingonga mar fa malama o makua I mangingo makoko ia e lo kumalo e kusai mar fa nga solonga ia or ko ke ungor kuna fong a o le o so sa o ko siringia ia kula koa ma kama ma ku kumalo ka upuan ngai o ke rem foi ngo le fose upu foi le ai mai sar kula fong ngai ke rem foi ngo la fose upu o le leo ngai kumalo a re ngo foi ngel kofi ai le ya fisiringia pe ole kapo inga o kapo mai I le kumalo I le ele fongo ia o fa fonga mai le on be bong ya re ka kala ia la ko su na o fonga fonga tala o kulanga pe nga ia e kere kupe wat langa o au sa fe ngai male ko miki re sa fa nga solo aku le kaimo le o kasiva ke msalo le afio mai ngi so sui malu sa mako parfe ngai fa ka ngo ingor kula fongo ngai ia o sa fa ma sui o mako ngu amanga ia fo ia se mako ngu se vai mar fa ka wa e fa de o ngo ngai ngu e ku sa mar kula fongo ia ina nga solonga wo ia sa ke mako ngu de kai ai pe ka yang ia de ayore por kiki ai uma an nga so longo kula fong e au kupulanga mai le kupulanga I le kupulanga I lau la kirkilo ke le kupe wat ke le ka mau ainga walu de fakan ngoingo ngai kula fong nga vai kau ai ke mor mawa I le ka u lo sui kupe ai ka u soi fu le ku ka u soi fu nya fa ai fa no ngako kupung pefe mai mau wai soi fu la foi la le winga en fayen ko kan ngoinga a wa fier soi fu lo foi la kar konga ia e le fa meo fo e le foi se kala le ko fa mar fa ko kanga ni kai mum vai ulai mai foi o le fainga malo ka luai ma sila ele fa ka wa foi la ko sila di kula fo pe un pasi e lo le foi la ko kurai mai ngai kai mi ko sila foi le malo ma ko vai ia ele kiki fo le foi a fio mai le la ko le mau kai ro fio ngar kai le ko ngai ma le o malu ngai ko le mau ia e pa wari ko lalo le kai mi ai o mai se ka ko o lima fakas mai se fai ka ko malo a luai foi ngai fa mo o la for kula ngai ri lumangai ia ma vai aku le nga kupulanga fo ko mai le nga kupulanga fa penga lava nga solong a le magula o ki mar fa mo ia manguia Sāmoa sa o loko Sāmoa so I fu fia le ka ko ku ia wa fo fa fo ingo ka ko kula fong fa fonga mai ro ku malo ia kula yaku malanga fa lo alo e fa le fo fina ngalo ngai ku malo e mo kwa ilango inga ngai ku malo le ko ke unga le nga ko fa vai ia me so kula fongo mo swaf e pe on kang fia ngai pan beng ia manguia lu sunga fongo fa stai alo ta no e lo fonga le sui malu
mai ngā ngai maunga na maralua po lo whionga holi tia kontoina. Ia, maloa, mo le silfia le palemene, na o le tūlafonu whaavae le tātou te talanoina, e leo talanoina le tūlafonu tau whaafio, whanua masuafa, e lea le māio io le lei, i tau saunuanga, na o tūlafonu whaavae le tātou talanoina te mil nei. Ia, ma le whaaloaro. Ia, tūlai mai sui o le whanga whara se la. Ia, whaafitai mo le amanoi, lau whionga le whonga le whono. E e fol tel tonunga le nei us fono. Ya e whaafitai ala e rofo le atua ono whaamaoni. E pi ama fo e pe ona e tanoa le tu la u whano. Ya tu sai o le momoli o le tātou whaapolo mo le whaasang. E nei a rofo mai le atua so soni mai le tātou vai vai. Ya ma le mau o le tātou file mu whaatino e o tātou tiute pe ona tofi ei tātou tu malo. Ole tu la fon tau whaao fio le tau taunga le wha vai o lua o lua wha. Ia e al tel tonunga o le aua nofu fale ia satu yama. Ua malama fo i le tūlanga e pe ona iai le ngā solonga le nei tu la fono. Iai fo i le langona o le aua ua mai ao na so ni foi le minista ya tofu i manisi o sui o le neitu ia tu nga lunga e pe ona iai foi le teu wino tu la fono lele lua o a to mana tu ile a matanga mai o le taatianga tu la fono ne ila fai tau iai le tu se o le fono fa vai o le malo tu to tasio Sāmoa mai le matanga mai se alfa vai. E se lau ono sumale iwa sui. Sa whenga iei male iloina. O tu la fon wha vai. E ala lau ta ual vaenga le e whai o sui o le mato i tu malo sa awai. A wha fonga mai le mato i tu malo. Ia sa awai a e le oni tangata fo iwa. Lava le tō wha. Mau fol to mai fa tino inaia. E mai se lavo le tu la fono fa vai. Pena ia le mamea matu mua o tuala siaki o fui tau i vale fenunuti Tautua. A fenunuti Taufua. O te langona foi o fina ngalo ia na faalia mai le tu la fono tasi iwa val tasi il tu la fono fa vai. O iolo ta ti ai le nofo file mu o le atunu o Sāmoa. E le ai a se ila ufai tau a uia le tūlanga e peona sa sawa il tūla fono le vai tau. Sa solonga le ia. O le ana sui lo le teunga le lua o tasiono. Se ia whanga solo maima toi a mai tonu lua o. O la mai tau ina ua whai asi tele o nei tu la fono ua toi ta sui. A o la ufo i tal tonunga. A whai fo i o iei ni suinga, na ni suinga lai titi. Leanga o le whaavai. O le whaavai e leo se mea e whai ngofie. Leanga iei le tala lesi toi ina matua o le matua nuu na whaile. E tau ahangai atu e sui nei meo whaavai. O le tala le to inu na whai. So se tangata e tau mo whai e sui whaavai. Ale vavena oti. E ola whaavale valea se tu lole mota. O le nganga lea fo ilele i meo whaavai. E le so o na suia tele ni vaenga. Le ana e mangungu ai, manunu el to au. O le ala lea e vatu ai se langona. A whai e whaafitai le whionga le, tamai tai minsta, ia whaapea foi le ofisili. Ia e fia lava e, na ua maua foi whaamatalanga o lea ua pale mai ele. Le sunga ia pari. O le ofisili a vea maloia. A o ele i loia. O le vana i loia iau whaamatalanga mau saunanga. I le whaamanga o nisi o vaenga. O mai leo sau whaamatalanga ele. I le
aso tofi ma las falai le tuana ia tu e pe ona ia le to fai lo fionga le fon fitalai e tu ol tato fono ai tato o ia tu fa unga ole aki epikopo ia mo sese o mai tau ina e ese le tele o le onga ta ua ia mo lo wa sui ile awa ia mo le suinga mai ole suinga ole soifuanga ma le olanga ese fo ile matango fi ole tape nanga fo ile atu ole ole fa fionga ile fa fe au e tu sai o lon tu rai mai a mai se tu langa e fia o mai tangata alo ia tangata suinga ila mai tau mai le aso le mala wa vai sa wa ia ile tai ole tu ngai te le al suinga o vai te le winga la tala o vai wa ngalu le nganga le tu ona la mai tau e masani on sa no fa pele ele e tai le tu ngai se fa tali le nganga le tu e musu e o fol ne yaso to a file mu wale fionga le tai le tu ngai a o lo tento nunga to la o ia le fina ngalo tai le tu ngai ta to bo ile tu ngale o ia e matango fi le ia to sinta mai mea ia ma le la fionga sui malu ngale wa ta ole no fa pea o le tai no suru le fa se e balta de nei sui io il merce la un sa un ta e sui te fa se o matu tu ia tu me la fionga le sui malu fa taile le ai sa o le la un al fangam fa le se la o la uba ai io folinga ma lo fi le te le te fa se a foi na nga lue le nganga le tua ia o la ai si fi o lo na ngona le e le si me o le o uma na tali fi o le al fi le nai tu pe mai tau ia na o ta tu te ho ia fa le tonu fa pe a mai suinga ia ma te unga ia ta tu te anga ia o tu langa le leina e le aia se fa la potonga po ni nuu fai ngā nuu se yo fo tato fai ngā malo e sira fia e to tele ma matu lo o se tu la fono e tu poli vesi e tu wa e ole nganga na o le tu alalo tato Paolo ma au dai tu se avel tato te unga lea il committee e ona mai la ia lea e ia ia tal to nunga o le fa peni si tu la fono sili tu la fono le o fati e lua tu la fono sili le sa no ele fe un pa ia le tu e te lo fatu le li lo tu ma lo loto ato anganga ato ma lo manatu ato o polo ingo mo na mal si ato ma lo na lu e te lo fatu le lo te tu a ia pei o e lava ia tu tato le ainga tato le tu nu e o le fa te tali le tu o fe va toi se to fa se fa utanga ma se fina ngalo e no fo file mu ai jo tato o tu nu ya e pe o le ngona le tau mol mol ya tai e o te lango vina te unga e pe on ta ti ai le fo sa no le minister e le o se langona le minister po le official le ai mo le ia uluma so tato o tunu ya manuel ta po inga sio matu tu malo e ola inga sa tuala ya male tama sa tuala te nane le taulangi mal matua la ta ifo ile le nganga olo mali tu au ftalainga tu sa wailu ya ai te nane le fale ala tangata lo vau ya manuel tele tapu inga alo fatui na yo pai se au uma o si o mato tu malo lo fa peona no ni manu wale manuia o Sāmoa mo taiau no fangia fo ia le tapu inga ya nai tato ainga ya mai se fo tato nu tato watu nu lo fa peona tapu tapu i mai atu nu fafo so se tafal ni la
ia manuia tele fonous Alo. Kai. Ai mo sa no ngai. Lo fionga su malu o lo sunga fo le o tua, malo mo fautuanga. Ia ma sa no fo io fingo fi fo fa fo ngal mota le. Sa no mo fa la au, vele malo pa tai. Ia, la no sta susui, sta so no. Oi, ia tu lai mai a pa lauri numero 2, il temi nei. Ia, lo fionga su mar. Tu lai mai lo fionga su mar. Afkai lau whionga whonga whakalai. Ni koe kausu fia le ala sea eur kuka whaikoa. E koe kau whaau leo le inga koe ngol malama se ia lafo e kau lau mea. Le ango ngā ruenga mamanga ia o le alo whaku ngoa le sirisiri ese sa lu iai le soifua. Ma leola. Whawkai I le kua malang whaso. Ngā ua asan ma fuapua ngai anga ngoa e ku malur kasi ngau al kausala. E wasa ma kausala e kako ni pa ia ni palmenge. O ke mangaku fo. I le uni se leo palauri. I le kula fonga. An pau wau lea e au maale a kolanga moria I kaunga. E kalawa ai usu makolo. E le peki ai le file mu ma le ngofu fea lufangi o le palmenge mese kapua inga mamalu a Sāmoa. Le anga a kupisi le ngalu a kangia pitisama. E kai pisia fo ingi malona. Alu ngei maka upu e ala I le keu ngor kula fonga. Ia mongi a ngisi o saungoanga ese le whaingufu. Whawhikai fo I le kele o whinga ngalo mo mori mai. E lango inga le kula fonga. I le kao fia ai o palau. E mo kua lango inga le kula fonga. Le keu inga le kula fonga. Kongu fo I o se avango le leile. Koe wha fo I ai le mamalu. Le wha vai o palau o Sāmoa. La ngonga le fia. Whawhikai le ko wha. Whawhikai le whaukanga. Mo le koe au maingo le keu ngo le kula fongole. Kongu fo I o le a mauai se saulo konga. O le a whakaua I ngā ai le a ia kakau. Ai maisi o le makafa I o kausi. I le paia o paenga ma lalafanga. Ai makoa I o ulangonga lo fia I le keu ngal kulafa. Pātukai kele. Kari kongu fo I le wha moe. Paia o le pālimeng. Ia o ngā ia. Sua la ula pauka, sua la ula pakai. Ai kau ke kua I le mea le lei. Se mea ka kou ke fufau ma ka kou ngā lulue whakasi. Mo se manguia o le kungu. A kongu fo. Mo iei le finga ngalo le ngai kua o ka kou mauka. Maru kua la loa lea. Ka kou so kau au. Ka kou ngā lulue whakasi. Au mai le file mu o leli. Ka kuke ngalu lue e wase mangui o Sāmoa. Ngei ka e au mai e lua. O le nganga fia le ma le nganga whawhikai. Whawhikai I le maka ngā ruenga I lau whionga I le minska. E pa ia I le ofisa. Ia, ngō le ngei maka au. Whawhikai fo I le whionga I le pale mia ka pengeka ma le ka kou pale mea. Ia o kei loa e kako kasi mo le keukeunga nga ia maka ngofia ngai kula fo. Awa leo le leo palau le kula ia kuai e lango le kula fo. Anga le mai le kula. O angi whaafika auri, ia lafo le awau o fisanga o maka. Sanga iange ai o kai ma le lofo le kua e fiso soangi lo kako vai vai.
ia kako sa ilingi mangu mo le akungu. Sili o ngavi ia le ku. Pakai lau fionga le fonga whakalai. Anga le leile kua maua kau whai lau fionga. Au walo kiu ke whai mo le kau singo le file mu. Le fonga le palmengi a Sāmoa. Ia, manguia fo ile ia le kapingeka. Ia, maisele. Ia le palmengi, wale fiole. Lau fionga le kai e wha, pia fo ile sui kai. Ia, anga le leile li i uru makanga luenga. Manguia le so ma le fonga Sāmoa. Ua whamalo kalai, ngau ko whāle ko whakalai, ringa langa ai, wha msui fwoi palauri, kaku ko malo palauri, ia whawhikai mo le whasoa. Ia mese fwoi o le toa malie ma le toa file mu o le taunanga, ia mau pia le mauka le file mu, ia ma moni me fwoi te au taua, ia maua le whaarwhangi le mauta ma, le ngaonga, kaku wawa ai awal manu i o le tunu, ma whai mo le sosoni mai, ia, tulai mai anua maa numero tasi. Lau sunga te whiau. Ua whamalo whawhikai mo le awangoa i lau whionga le whonga whakalai. Ua mai aonga e sula le alofa le kua i le kaimio sola. Ia, kako awai whakasi le kako whangongo ngā mangu wase banguia o le kako le ngaka o le kako whonkanga. Ia e whapero kako kungu. O le fo e ua mai au kali sua le te mi o sola ma ka mo mafa fo le pa ia le palmengi fa alo ma volunga le kako office ia mo mo le akuli anga fa fikai au mo malu aki fa o le malai fongo e kala ai Sāmoa e ala i sui ma malu nga filifilia mai o lupe nga fa ia mai le fui ia wa Sāmoa yonga mangu mo ngei makaya le foi la o kako iai o kakia i luma le mamea le fa moe o le kula fongo ko e keu wai fa mai ia e pe le lifangi manga i le kako whamsingonga whangua masuafa na kakia ia le whamsingonga maurunga a konga suinga ia mai ai o suinga e kakau onga kako o iai a le mamafa o finga ngalo le mauka ia e pe le lifanga e le kako whamsingonga whangua masuafa o se mea kaua e kaua i so se kangaka Sāmoa ai mai se la ko e fia e o le whamsingonga leanga ia kangaka e le fia e o le mea ia pe kaiangi e le kuai leo ko va o Sāmoa e sa ili e ala i maka upu e lo fiai me o whangua e le ia mai se o suafa o ai o upu ai masangi ai le aku uringi vai kau e sui whainga e ku mauwha mai e pe ua whai ma whawhangongo kangiao lea upu i au whale upolu o le mea voi lea kake vai ai i le ka upu ngei ia lea wango fusila fia e Sāmoa wa umange anga sui le lua o a lea wala koe sui le lua o lua wha wa li li waila le upu sui whainga koe sui wha vai le mele la ei ia e whaingo fia lea fo ka ua le lua afes furuongo ai mai se lau ko waa mai o loia e le a wai whamasinga le ala le mele nga o iai le mele pao al palmengi mele i loa i kangaka e iai le mele le pule nga mai le palmengi e le maua isi whaarapo konga the arm of the parliament e iai foi longa marosi nga ke whai ai le mea le lau koe o mai kukongu i le koe mai kongu i a lua vai kolu e whai ai le suinga e maua le marosi anga le malo se whainga malo e whai ai le suinga i loa e kangaka i lea kaimi e mangui ai
A wā po le ale, au le lei al kula fongo e kumai. E le ke whai kakolo ia. E ia le kamai vai pangoa. E sao ai e ke e ai e wai le ako koa. I le ako ko se kula fongo e mai. Ia. Wa ku lunga le si sui whai mai o le kula fongo le whai inga i le tapipi. Ia le maanga ia i o le longo malu i o. Sao nganga le whakwa wha mau iak. E oso ero ka fia awa iaku i o le mea sa mai. Ai a ku runga la lau mai o le mea leanga whai inga ai. I le ai ama se ngau alofa. Ngā le ngau maka. Ma le fia oso lo ka le fia fongo i ko i ngā wha upunga le rafo mai. A le kau ke lo ai rua vai kolu e pasi le mea. O le fesili. Wākoa. Wākoa. Kako wo i upu sa. Lau whionga le whongwhikai, ngai kura whongkuma. Me lea, kuku malu le whainga o kako saungoanga malau. Kuku malu. Ai awara mai whangai pise mea, wale fishing expedition, nai o se, kongi le mea se i, maungu mai, o le kōwha i ar kamari, e le ruma kua. O kōwha whare o poru, e ngofo wha i o yo. E whapengara nea nganga o Samoa. E re whawhewhea voi sasi. Lau whionga le whongwhitalai. Nanga whekawinga ai. Tulai atu lava ma le nganga ma le whawa. Ma lie lau whionga sui mamalu. Ia se tulai mai lau whionga le minsta. Isa nganga e fia alawe lave le sauna ngal sui. Au te manatu e tauna iei me whamamlama lei. Le aua saunoa le sui mamalu. I le eise si ma losi sili atu e lo le pale mene o le tunu. E sao. Le fono sili na nei tātua mai. Li poi upu e tausi ai le manuia, fi le mu, ma le nofo whalo whani o Sāmoa. Fono le nei. Tātua tiro la ma wili ili vai te toa le lei o le mafu angol ve vesi le ve vesi ei nei. E le i a toa le filinga o le tafa tolu o le whainga malo. O lan me le tu, wale tā tiro tusi. La tau nei le saingi le tusi. La tau nei o loo latu whaafoe ina, le whaamsinonga maualunga ma le whaamsinonga atoa Sāmoa. La tarina mai. Ma tau te ena, le toe teu wino le tu la fono le mele la whai le palme. Ina nei momoli, vai malu ipu enga le upure le palme, ne la ufioma i le fonga whetalai. Ese mama, mako marsuire saunga. Ai momoli i le awala. O le mea makui, o le mea ngai whai hele mele. Ma le mai sui se i wha mai. Se whamana matupea. Se whamana matupea. Tanga le wha fonga le tunu. A whaina i a tātou, le ova ma le lua vai tōrua nofo inga le taune. A te te le tunu. Au ala whanga se ina le marusi angana. Le sa matutu mai ma olo, le tinu umfi mei. Toe sila. Toe va ai, o ai le langolango. Te elo ia, to ia nei whai mai o tatange e, vai er tu la fono le tunu. Te whamsinonga, o ai whamsinonga, pa tu tia wa soe. Vui nao se nela lau atua. Ni wawa mata tua tangaloa. Te wha malo le Lani Warren. Le ia tau sa, te pule a Ian Perosa. Te lasa atoa, alala toro sepa. Ray Lon Shufa. Ia, o ta ua tu langa le leo i whaifofua ka ko mea. o ta ua tu langa lea langa o le pinge leo mea le tātou te whinau i leso nei ia, leo a o maua. aina te te i la tau e tā fia ma whaia tu la fono ala lau tau au ngani mai nei o le pāre meni tu lau o ai tātou e te le tunu ai whaia tātou tonu Ia, wow. e re tarwhia ngai mea nā ta o le abuse of power Ia. mea nā tau whasa Ma le mai le whionga le Lau sui whionga le whongwhikalai. Ia, wa. O le la ua le sta ini mai whongi risi o kangaka ngalango ingo le nanga le la ka umbai te le tunu. Ia. E ko kere aku kangaka ngau mai lango le komiki. Lau whionga le whongwhikalai. E le o le aku mua ko le ka ngoi. Ia, le. Manatu no Maru ia. suro tau ko ana sa watu le tala lea Ia. Tanga tau a tātou tere noi wha mamlama. O le o le wha tala no anga le na tō wōwhai tua le tunu. Wa umar whai tanga wha lua. O umar na tō tusi tu la whono. Wa umar na tusi. O le tō wōwhai whai le tunu.
A mai o tō mana tu la fono o mantusi. E le fa pe na le fainga le fatala no ino tu la fono le tru. E o mo fatala no le tunu. A mai le to fa a tusi tu la fono pe tusi te tenga. Ya, le Me la le tu nei ela to o lima su tasi le to fa mai ai. O mana tusi tu la fono sta to o le tu fa le tunu. A mai o to fina ngalo le tu la fono o mantusi. O vengo al vong telai. O fianga vong telai o manatu. Se me E ta tau o na fa sa o meia. Ya, le Tanga le o mamoli mai nei aua tau te fa nga ina le malosi al parliament. Ile se seo tu la fono na fa. Ya, le o mau le fa ao. O le fam sinonga pa tuti a vasue. Vui Clarence Nelson malato uma e te te. Ya. Te te lo ia oira. O ai to te fa tu fa ia tu la fono. Le o mal minsta le O fianga le o fianga fono telai. Le o finangalo. E te tau na fa sa o le melea. Le o mo foi na sa o puia. Aua sa o fa i tonu i. Na sa o le fa me o e pule. E le pule le tunu. Ya, le o ma ua le finangalo lo finga minsta. Ma li le su malu. Le se ese ale me le la koso e te tol fu ta finangalo ma. O le mele ke kala ngoa kwai. Le ka ke mal malang. Luo vai kolu e pasi e kula fongo lea. Ia. E le se me fe a ro fa ye. E le o le pule le ke fa ko le kungu. O ma ko foi. Las ko nga i vange la u fionga le fonga kala. Ngo walu le mako. E mo mori ai le kula fongo le la ke ke. O me anga le fai pule fai. E alo sa ili mai le ko fa ma le fa ukanga i longa i kumaro. Po feo iai. O le mea mongi. E mau sese. E mau sese. I le se ngu e kasi i le mele ma le kula fonga foi le fa ulu mai. E le kasi e le kungu. E le kasi ai. Me rā leo whakuai. O leo ka kālia le kusi alo ia le mako ngu ma le kumaro. E a mai po whēra li whai le pāloka le whai pule kura whongo lea. Ia. A leo o waiak. O leo aso sofa mai le whai aku le launga le kumaro. Ia, ma lie le whongo su maru. E le ka whia sisi le launga le kumaro. Ia, leo o maua. O le mako wai a kau le uma wala ko kaimi. Ma lie le su maru. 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 O le whai atu tala no fua. Ia, whamul mul whamani. Ma lie mai. Ma lie le whongo mista se whai atu tala no fua whaman mole. Ia, o le tūranga le watu e whamamanga mista, o le whau sirfia le maota, o le whau tati e tonu tātou maota. O le tūranga le lau whionga sui mamalu, ma le tau whai loa mai, o le lua vai tōru. I le hai, la unga pia sao lau whionga i lo whirangalo. Ma le meo i elo tū malo. E le i taitai a tatu o tūranga le o i elo launga. Me lea, whao ngā le whaitonga wha lua tātou a tūra whono. O i utu sa nuanga ma tātou moto whitalainga. Pia nganga na so sone tuel no foa. Ia mai manatu. Ia lena na o ai disi o sui fatu afa mo vetu nei na mo file mu mo to mali wa ile tai tatu ngaruang e uma fa se komiti. Vele ia mali mai le su malu ia tatu ngalu fatasi pero no mai. Kai le mo sta pese si me o to le o fo tela io si me la valea o te ava il fa fonga mai le tu malo. Ona ma mua ia te levo si o te le solia basanga. Anga wa fo tama le nulea. Ai a fa sa o pulmota, ai fa sa o me fa mamlama i lalo tu la fontu mau. E ila ia te tau le malo, ma tau te tutu la i tuai. Tau mai mo le al tu lengam sa no le ala le. Alo se si tu. Poi tele ma fa alo. I le suyo le tu malo. Ai ni me tan fa sa o e. Ana ngang fa alo. Ia. Do fe ngasu mal, ia, o le wa. Te ie tulanga wa. Ai tatu wa ngai se si Vang fo? Ia. Ma rofa kai da ufionga ni. Fonga skalai. Ku sai fo I male kuranga o ye ka ku fonka. O ke mingi o la unga fala we kele. Iki halu wa le me la ka inga ye no finga ngalo malo manga. E langolango ai sa mau mo mo. Fa penga se langonga o ka mo mo dia ku ngai la ufionga. Ia a fa pe fo we ye se upu Kai. Wow. Yeah, really. Pai aku. Ia leo ke mai kau ko are ming ska fam singonga. E onga kula fong. Ia ar ku mai ai ke mo fa sa o mai makorau. Ese maka fa yo yo be. Ia su ma. Ole mele o ke. Ia. Ai ui dia. Ia. O leo ka ko ye le swing. O le swinga fo ile nga ka ko ye. Ia
o le maua. Ongo se furu, lenga ka ua le fionga palmi. Ongo se furu muka upo whako aia ku lalo, o lesi aia inga le kurafo. O inga ke si le fia ai maka kuloa. O lo o iai le ngā kurafo. Po o whea kua iai. Pe vesi ai ka ngaka pea, o le mele iloa le mea ngā. A le mea maukingoa. O leo wa makanga whao ngā le kungu, aia inga le kurafo. Ia ngā whai le ka koe fo i kua e whaawangoa i pere ongo sifuru lea. Ai longo karwhea ngai ia mea. Ai longo karwhea ngai. Ai pau leo le mea, le hao ke lenga le mea. Nau whia wane. O lea o ngā le. Whawhitalai. Le wha mnei no tūlanga lea, le tūlafo ia, le mtanga luanga le ono sifuru lea. Te sa nola upeonga le, Mr. Ona o leo toi lo te mai ia le. Tūlanga sa lai ona talia le ono sifuru lea. Ona o lesi vāsanga o le whamsinonga o la tisi. E le ima whai ona atonu le sa tamu whai fo le tamaitai palmia e whamalamla mātu. E mo isai ai. Ai le mawhai ona whaatangata ina. O le toa tele na. Lea sa lai ona maua le ono sifuru lea. Malo whaaro lava. Ia ma lo ie foi tatu tau. Mele o le lau whionga sumaro. O leo ke malamalama le mele. O le whaafikauri le sau ngoi le mingska. E le se whaafikauri o le kungu. O le whaafikauri o le ofisa, ma le kura whongo sei. O le kausu e ngong kangaka. Lau whionga le whawhetalai. Lau wala ko whaonganga le inga le lau ngawinga. Ia, sa mai sei. Se kwaku le whionga ni stasi tu lai mai lau whionga. E tasi ai fo iatu sau noanga o le whaafita au le mtanga luenga. Le ai o le whaafita au li o le whausia ina. O le tūla whono, o le whaafita au li la, o le whaafita au la tūla whono, e le mawhai, e le se pāwa o mtanga luenga, e fo i ai, a leo toi fo i mai tonu, leo toi fo i mai tonu, se toi tala noa ina, ia ma tātou ngā lue whaatasi, ina ia whai se fo ia le whaafita au li lea, ai malie whamaluluat, e leo o iei le malosi anga o mtanga luenga, i le fo ina o le whaafita au li lea, ona o le tūla whono, ma lau whaalo lava. Te lola o mani no mari sui mamaru, ala sa ta o mga ia. Te tōru lea ua, mangia po i le tūlanga lau whionga sui mamaru. Ia, le ua maku, leanga o mea sa ngo iei, le whionga le, kai al maro le keming forsi ai, kula whong. Ia, whamaria po i le whionga le mingiska. Kulanga i o le ai, marama le kulanga i le mawhaionga. Maua kangaka e whakingoa le aia inga le kura whonga. Ia, a pe o le anganga, o lai eile au ngā i kangaka. Lai eile au ngā. Whiela la whai eile ongus furu le pe kakwea. Ia, langa lela kako koe fo i kua le me kwai. Whakawhea o kou mea ie ongus furu. Ia. Ele le ele kako interim ko le skaim kako kalango inga whaatino ai le ono furu le pe anga mangingo i kakwa mamainga kakula whono. O le pole lau whionga sui maru, papa whonga mele tunu, o la hoi tā pena kako interim ko de sila i tūlanga ia. Pe lau whionga minsta pe sao tūlanga le tau whailo atu. No, omi whalau mai kama. Lau whionga whonga whitalai, o lea lava. Ia. Lea whanga solo atu lava. Le whonga mele tunu whapea, ai mese la tō o lo tonu, o le li o le om taupu ia. Le ai o le lava tā pena tūlanga oma. Na ia sila po nem tau. Ia malau whionga sui malu o mama mai lau whionga. Ia, whafkai rawa leua, pāu aku rau whionga whonga ia, whafkai fo i le tamaitai minsta mo le whaamalamanga. Ia leua malamalama ti le fo i le tūlanga. Ia, ai, o le kulanga ia le kako kula whonga. E le ngā malelainga. E kasi le ngei mea sai le anga wakau o le fast. Ka kou ke le whi alwha iei. It's a campaign promise le mea koe ave kua le mea lea. Lea la u wha kingo mai. Lea kou mai rumo le mamea. Ia wha whikai. Ka kou ka lia lupe o mau. E kua ngia le mea lea. Ai o la u akan kongunga ngā le kau whaima. Ma kau lilifu al wha pea. Ka kia o lea ua mai. Lea o lea kau ke le keimingei. I le keimirngei lea kau ki kalangoi. O lea effective kula whongo lea lua fe lusfu. E le iei se mea ua kaku suia.
Whapea o sau le suinga lea. O le awha ngā ia lako. Ia, o le aka kei nunga le rua. Lea manino tūlanga nā lau whionga le sui malu. O le tūlafon tau whaofi le kau talanoinga. E le lea manino langa le whakonga le tunu. O le tūlafon tau whaofi le talanoinga. E se ilonga fo yo tūlanga o pāsia ro iai. A pena lea. Ia, lau whionga sui malu. Ia. Ta kia iengi mea ma mau kua mani umi. A ngai maa ngai lau saunuanga. Tu mai ruma. Ia, pāwa ma saunuanga. Whakakai kapua inga si mako kumaro. Ua seu hoi whangua le mako whamoe moe nge yasu. Whamaru o fo i pole ase e whafonga anga le mauka. Ia o mangakua le waku lumo le mamea. Mai le pao ia fo e sesi sui le sui ngā mai e sau e mai kangaka pe ongo afe. Pe ilunga fo. Awa ese keke leo kako kumaro. Le ala o mako mai. Se e waku se mangako ia kangaka. Ia a ele mangaku. Ia o le a seu whangua le mako whamoe moe. Kako kakalo le kua. A whaia e le lei ma manguia le kula whango whakulai mai. Kau whaofi mai. Kako kui le kua. O ngā e mai le kata. O le kulanga foi lea le inga vevesi ia. Ngei meo kula whango whango masuafa. E ala nga vevesi. Se o kangaka e ngā o sui meo le kungu. Sui meo le kungu. Ka ua e kia lukala leo kangaka e sui whawai e le manguia. E le manguia. A ngau longisi i suafa le kungu. Ke ia leo whali suinga. A ele whape ngā le whainga le mea. Kako o malumu, kako o fia fia. I le kofi wa mai e le kua. Kako ke ngānu rue ai. Inga ia manguia lo kako kungu. Ia whamaru rua kuru kapo inga Sāmoa. Ia o mangaku aku waku numo le kako fonga. Ia iai le anganga o le kua. Ia mau kou kakalo mai whaiwa le pale mengi. E kaulu. Le rope kaku e koa i mangu le lumanga. Wa le la whakamilo le lungo le kako whamoe moe. Ia e ala i komiki. Ia lo whamai le kua nge asu. Ia mau le ko whae lau whionga. Ia mau le ko whae le pa ia le kapingeka. Ia mani ngei kua le kako moka. Ia mako wola le swafa Yesu. Amen. Manai fai unga lau saunuanga. Tatu tu i le tua. Ia, tatu whamoe moe lai e le tua, tatu whamoe moe. Ia, wa amanol tatu mauta. Ia, tulai mai sui whale ata numero tas. Ia, o le ngang whaftai lau whionga le whangwhtalai mo le awanoa. E whataro whatu fui lau whionga. Whaftalai, ia, au whawhongwhonga mai fui le whionga tumatai pare mia. Ia, e whataro whatu. Whataro whatu fui sui pare mia. Kapineta. Ia, mese fui o le lai tua le malu le whionga le teitai. Whataro whatu fui sui o purenga o mtanga luenga le malo. O lo whapeon tatu mafuta nei asu. Lau whionga te whangwhitalai. Ia e whiwhale fo se leo nei tu malo. Whawhongwhonga mai se tu malo whale atasi. Ia si whai fo se tātou tala ia wafo ia le tanua ino le tula fono o tātia ne le mamea. A me mo mora o whionga whawhitalai. Ia e lau lava sui e tula e me mori lava le anganga whawhitai la whionga te mai tai mista. Ia whape fo i le whionga le. E li pule matpulenga malmata ngā luenga. Ia e tu sa foi malatu ngā luenga sa fita tunga iai o le toi whaatano ino le tula whono nei ia malonga toi te unga. Leo o mānei o matango fia leo o tatu tano i nei tula o le aso. Le mori ele ngā whawhitai. Lau whionga whawhitalai o le au le tano tele i nisi o suinga. Nisi o suinga fou leo i nei le mta upun nei mo tula whono nei. Lea sa whapea o na fia aira i a tau tangata. Te leo le a fianga o le a tau tangata. Na fia ai ono le suinga mo mua. A lea lau o toi tu mai le suinga lea. Lewa tatia ai le tulanga le lei. Lau o fianga le whangwhitalai. Ia e a malatu whai mai. O lan me o toi sui ele tu la fonga o lea e pepe le taitai. A le maua nei sui lau o whionga le whangwhitalai. Se le ia se malo whawale valea si tu lou.
e vai atu lava o le fa le tongu le kungu o le mui le kungu ile se o kula fongo le fa e a fa inga iro la ko ia e kau ai ku ai fai e ka kau o nga fai changa luenga le malo nga ia ko e fa ko fi le mu ile kungu me nga le wa le ma fu nga ko keu le te kula fongo ngai ma fu anga nga mai lava i la fia kau sama Dau fianga le. e le ai ia mangi me fa pe kup Dau fianga ko ko tam singoga ya ma so longa le lei lava ia fa so longa va so agre su inga le so ye ma le lo fianga sui su ma le kupu gi me ia ka ko ke veve ia ma le sui mera nga le ka fa ia ko le malo inga ia ko sui le kula fong e se fa lo mai fa fo me le ka fa ia ku mo fo ya fa malu do lo fo na no ta e fa ma se si lo mai no fo le la fa so ma dia ku ka ku fo ya ola le Le fa kere lo fianga fo tele. o mo la Le fia me fia fa mam la ma lo fianga fo tele. Se fa mam la ma mai sui le fa ino le ia tau le tau. Ai se o me tono tu la fo no pole ane a fa ino le. Ia tau le o tau. ya Tanga lo fa lo ngot. le o ma wa tu Le se ia tau. Ai se me tu la fo no fa mo. le o ma wa tu fi ngalo le ole maro paula be tai la wale sui le okay mai ka wa ko e le nga bangi ngoale sa nga preske kasi le sui ole o nga pang pia wo le o nga e fam sing le mal malaba sira ye le nga ko ku wa ko sa ngo ye le preske o le fam sing osil le nga ko ku wa pa ku ya ku buge pa fo cha a ya la ya ka nga e ko nga le nga ma fu ai o nga ko sui mai il fam sing ya ma le lo fianga sui ma se ku ya le ma fu ai o nga ko ya ma le so ite fai ma ka ku si lo mai wa sa di fa lo ka va pe su fo le ka pe o ese fo le va ya ye ko alo fa mai fo mo fo de fe mo fiel nga luanga e fa pa lenga ko mo fo lo ko ma maru mo ko sa no ye ko alo fa mai ka ku nga lo fa ta si mu ya ka ku nga luanga ma ele pe foi nga va o ia la ngona al parmene ka wanga nga fai loa la ngona al parmene se kula mai lo fe nga sui ma lu ia le wa ma o le lo fi nga mo mo Yo lo fianga fo ftalai mo ai e a foi tauna vese ia fam talanga ia ele longo mali e matotu manole fangue pole ai e va to ele a vese ia fam mo ai e tashalme na fia marmla ale o sa solo la manu ele lo tali mai sili la na sile to na fa do ya lo fe nga sui malu ya o le wa e ma o mai o lo la ngo fa lo tele po la mele o lo sa do ya ma le foi lo fe nga sui ma le ka a va ya ku le sui ma pa malu lu tu la lo fi ko fu talai ya no wa le nga le wa ka wa ya ka wa fa ngol me le pu ko no fo ya la le winga lo sa no le ko refresh mai lo sa no pe la stu la ngo ye me ke o la ve mai lo fo nga lo ma ko ele me no ma fu ai na toi teu tu la fongo teu ngo tu la fongo le o tan lo atu ai langa o lenga nga fa inga ia nisio wa ya tau tangata ona o ma fu mer tu la fono nei e o mena le no sa no fa atu e suila il me sa no mai ai o le ale me se me wa fa inga le ya tau tangata ale o fa atu te wo mo fa ma na patu ke ko kala la ya lo fi ngal fo kala ya lo fianga ya se ma si va ngare o la sa mo fa la ke le sui tati fa pe le wo lo ne to ale mara mala mar sui na fa do ya fe fo lo le ma lama ko ma lama le ya o sa me le sui ma se fa ko kala ngo ya i tatu mali li o le lava tu ava no tu no fo o ka ko la unha fa la o ke le fo e har fa kasi mama me nga ya ngal to fa ma le utama mau e fe ko ngai foi lo ko fa ma lo ko ia ngai fa pe nga fa fe ngo pie lo fe ngo sui malu ya le wa fa fo mai o la unha fa la o ke ya la o se ese ma si va nga le en pa wa le o le to e fi fa ma la tu le ya nga o le ma o te lo sangwanga o le fa pe o le lua fe su lo no le nga to e ke wat ku la fongo nge
Ia, ka iro iei, langa o lesi makai e kausingu. O lesi foi fai upo le kumalo ngai faleka. Lua fe suluongo, lua fe solo mai luma. Ele ia i rawa se kobiki, ngā solo kui kua, ngā wai kaimi e whakalangoa re koe ke unga lea. Ko a wako ai kua kobiki lua fe lua kasi. Le nga mafuai o e te ke unga lea ngā whakingo. Le kau ke mamalama lele ia. Ui rawa o kere i ngofoi, i ngofoa le ngā wai kaimi lua fe suluongo. Alanga lesa u whalongolongo e lau le kiomo o makamaka mai kiwi. I whakalangoa ngā re kula whongo lea. Le mamalama lele ia lea kungu. Le kulanga lea. Nanga o a ole si sui o le ngu ngei sa o mai whakangoa ngai i le ofisa lea o refono. Ngare kai a whai kura ia kai mi whakanga mai maki kalangoa i markomiki. Ma le sui malu se i totula no sui e pata tu pai. Iwe nga whaaloalo lava e le fia whaalawe le saunoanga le sui malu. Ai ole anganga foi le mo tātou whaamaumaunga. O na o leo tā ua whapea, kua whai le lua awhi lua kasi, ia ka kukula whoko mar whaavai. Papasi e lua awhi lua fulu. I ngai ia kau whaasa o le roropo whaavea i ere. E sauanga sui malu ia kau sanga ia. Wa ere se mef kua whai whakakawanga. E lua awhi lua kasi. Ai wo umang paasi ia kura whongo. Lua awhi lua fulu, maranga whaaloalo whaftai. Ia, o te lori turanga lela o whianga sui malu lea ua. Wa fsaswan me foi sui o le pata ia tulanga na o le sui tulanga i tatu komiti o tona ima tatu tulafonu tona ia me uma na pasi tonu parmene me uma me le mana tuaile lau pionga sui malu ia le wa fsaswan me foi tatu ngarwenga ia tulai mai pa worsa na Ia whaftai me sili le ua sa no for sui tulanga le ia o le ala ko kele foi se whaupunga ia ngā kulanga a wale me nga mga ko ele karia e ngei ngu umar ngei kumalo ia le kalmoanga le nga waku kua e lua whelo sukas. Nanga ele se mako wafi nga mauai, nanga le mai kau waku, le whape e li e iwa sfur pasengi nga i oe le kula whongo lea. Ia e lau kore kounga, ele o se pasengi nga e kaunga, ia tau whianga whakalai, ia o le awha umaku lau launga. ia Kawale nganga ngei aso nga ngawhairoa ko se. Tau ngā ko si fsaswan ko sui o rua kas like sau no mai ai alu o le tulafonu le tanoina Ia o le o ia ia e mo le akulenga kai ro fe se fo mala vangoa ia ua fai fo se mga korngi kumalo ia marenga fa kai ai ko kalia mal fa lolo ngi kumalo ia ko ke unga le kula fong kai ia malo sa no la fiona su malo fa le tanu martasi ia to apel tai to sa nganga lo lava su 5 minute fa so ai to finangalo to le pel tai ma si mamao na ngolo tapua io tatu tu malo i le finangalo mal to fa le liu ia fa pe fa tang sa mai ia fa pena na so soniatu lo lava le taimi tai su 5 minute ia pena na tal no ai ma fila fa ia ile tulanga to amalie mal file mu tauna ia mele ia o mola no ta se sui sa no ia tu la mai sui o sanganga numero fa tu mai lo fa sui mat a filo ia tu lo fionga il fon ftalai Aftai mo le avano nei tu malo fa ali se ngona fai mo samato sao idem ta upo pe ona polisia ile mo fono nei paenga o tatu fontanga fa filo ia tu de fionga de sui palemia malo le men star capinetta ia fa pe fon fa filo ia tu like tu malo ile fio te tai le tuangai ma le sui te tai ia fa pe fo isu fono a filo i fo i ulom tanga luenga tatu mafuta ni aso ai i de nganga fa aftai le nei tu aso pe ona mai te watu mfano longo i tulanga pe ona iai felaflo fo inga e winga i le te wina nei tu la fono o se vaenga ua
longo I longo ai le tātou o tuno. Le tātou tūrei mai na ua mai a whai ngā pālota. Se iau o mai le nei vai tau. Pata ua fo I sau whaarunga longo whina ngā lo nisi o sui. Ua mai a sau sau noa. I le nganga pole. I le tapua I ngā le tunu. Ona o lo tādi ngā e tusa ma le wha moe pe o na iai. Mai tau watu fo I e pe o na iai le nei tū la fono. O se mea ile se mea e leanga I lau tilo. O se mea ina ua pasia tu la fono lua whelua sifuru. Fia fo I ai. Wa pe o mau se mea fou. I lata vai. Ia na o so fo I leo uia. Wa pe le fata o maua le awa noa. E toi la langa ai na isi vaenga. O nai o mato fo I whawhita auli. O mai tono ainga mafioanga. I le whai unga whamsinonga. Suri ai, le suri ai, sau suri moni e, Tautua. Le nganga lea na o mnatu. O, ele lei fo I la sia vai. Ina ua, toi whaitau, ma mai tau e tusa, masai li linga, ar whai ngā malo o iei nei. Lo o iei nai whale tonu. Lea ua mafuai le teuteunga I nei aso. Mai I le whaitau ina ama o tatu whina wina o le nei mtau. Ai leise vaenga tele o iei le o fionga whangawhitalai. Nā o nai vaenga teu e peia o na wha mamna maina. Le tatu mta upu nei le nei fontanga. Na ia whamari e ina le tūra whono e pe ona o iei nei. Ia lea na o tātou white na iai, tūranga e pe ona iei le wha moe moe. Ai o le nganga lava le nei tū malo man mai tau. I le wha mamla maina matoi wha mamla mafo i pe ona iai vaenga o toi I le tūra whono. Ia lea ua malama lama, tūranga e pe ona iai. Le nganga o le nei tū malo la u fionga I whongwhitalai. E matua lango ina, tūranga o iai wha moe moe. O le te wina, o le tūra whono e pei o nā o tātou. O lauli liu nei vai tau o le tātou whontanga. Ia, o se nganga lea e fia whaaido atu le tātou whontanga nei tūra o le aso. Ai, tāpa noa o tuaisi o utu malo, whaftailo utu malo, tāpua. Ia I ainga ma. Alo sina, alo mari toa, e fon whawhiro ia tūle mai o le. E whionga lei tā timu, ia atoa ia ia uwha ngota o lei tū o le tātou I tū malo, e mon whai whawhtai leu. O tō tanga lo atua ma lo ngā utala, wā ia lo tātou tū malo ma le whamau papoina lo tātou tū malo. Manuia lau a whionga I le whongwhitalai, manuia le whontanga. Ola sa matu leo. Alo, tai, mo le saunanga. Tō malema tō while mū mo tātou mauta. Ia, tūlai mai le suyo sa lenga numero tas. E le fisilingia le alofa whaauau ma le anga le leo le tapa au le langi. Ama mori mai le soifua o lau fionga I le fonga le fono. Me se foi le mamalu le whainga malo. Fionga le sui pālimia. Malu le kāpeneta. Fionga I minga stālango lango. E ne lea da langa wada fio le fionga le taitai o le tuangai. Ia malei tu o le mo ta fono le pālimene. E whawhelo ia tu foi sui mamalu o whaurulunga mo tanga aluenga. Painga tu mo oti le malo. Ai mese o whaala potonga. Tapo inga Sāmoa wao. Le whangaro inga tapo inga se utu malo. Sa lenga numero tasi mai salafai.
o lana tāpua inga mamalu. Tūrai nei usu ngā whono, whai fo iso mātou sao, au wale lau le wina o le tūla whono, ia po le whaavai o le atunu. Lau a whionga le whonga whitarai. Ele mai taua le nei tū mālo le tūla whono. Bea ona maua i saunoanga nisi o sui, e le whalongolongo, le mai tau. Ele le anga le whesui a ingo mene o tūla whono. Awai, e taimi na whauai lea tūla whono, ma lea fo se ne tuli. Na fua fo le nā taimi. O mai whaasoro solonga. I la ulea mai tau mai le tasiva o no tolu. E o mai le teu teunga le lua o. Ua lua sfuru ma le wha i teu teunga o le whaavai. E a whai sao wha maunga i amat. Mai i lea taimi i lea taimi. E se umma vaenga le whaavai na sui. Whetu nai. Whapena lava na whai. Ai le i whape o na whai o na oni tū le. Ile manato al whai ngā mālo i taimi o suinga. E sui mai i se mea lelei. I se isi mea lelei. A whai ua silisila atu le mālo o le mea le te tauna sui i a wha lelei le mea lea. E pei au suinga o le la ei tu lou le ngangana. A wha le tonu le la ei o na sui le se mea fok. Pi lau le nā wha le liunga i le sila iai whai ngā mālo mai le amatanga o mai le so. E le anga le suinga o le tūla whono. A ia sui se mea le. A wai le eise whai ngā mālo. La tau te suia mai se tūla whono i se mea le. I se mea e le. I le talitonunga la ma le se manato le iusu ngā whono. O au le si sui sa fia le tūla whono lea lua o na waruatu. Whai tau, mata, mai tau. Ai o foi le si sui. Ai o te le no foia le nei. Sa ye foi vai ngal tūla whono sa o le fia ye. Sa o te e foi ye. Peta, sa le langona so mātou leo. Sa mātou no nofo mai tua ma mai tau. Ma tau wha ao ioi mai nio mātou langona. O te tau tala la ui o loo tumalo. Sa whaile mātou seminai tasionu o loo tumalo. Wha mamlam mai tu la whono lea. O leo te mana tua i le lua o lea. Sa ave i el tamalea sa tau e veina le tofi o le whamasino sili. Ua wala au i eile atua. Sa ia avea mātou pepa i le universite. Ma wha malama ia mātou tūla whono le. Sa mātou inana mātou mai tau wina ai le tā ua o suinga. Ia mani whale tonu, mani lape o suinga. Ia, rupo moni pēna o whai atu e le isao sa mātou leo. Peta, leo o tala no atu. Sa iai vaenga o tūla whono sa o le talia ea uia. Ai sa o talia ina. Nisi vaenga o suinga. Peta i le vavai le neteng. Ua o talia ina. Le fesuia inga. Ai sa mātou le talia ina. Vaenga ia o le pūle atu o matai sao. O ainga. Ia male tūlanga fo i lea sa iai le. Sa iai ia matawhai oi ia matai sao. Ai o nei suinga umo tūla whono le lua o. Tūla whono whaavai. Sa umanatu. Ma nei e lau whai tau o le komiti su e whaapitoa lea le parliameni. Ia, pēr whai sawa. Komiti lea sa wha solo i tua i le lua afe sfuma leono. Wha me sinonga ni o whanuma suafa, i taupu lea.
Pe yo ina leo te vai ai na mapuna mai ai swinga le fa vai. Ile fautuanga le komiti le. Ile fatu mati e ino le fa masino fa ru msofa. Pe yo ina le na fa na mai ai se langona. Ile fa inga malo sa ai ile na time. E ta taula ona sui fa vai. Ina ia fa mati e fa masino. La una fa tau ile fautuanga mua al komis. Le na mafuai le swing. Le ala wa tātou toi ta pisa i nei asu. I le toi swinga. Ia ono ni mea sa lape le nā taimi. I le whaanga solonga. I le au te lenga lava ia o se langona nei tu malo. Ua matango fie swinga le wa iai. Ana i leisi vaenga. I leisi vaenga. Awasa au peono whaiatu. Sa mātou fia ni so mātou itua. Ina ua whamati e whamasinonga. E toi su whai atu iei ainga. Ai ol popo lenga sa nei tu malo. I le nā taimu. Whea la atua iei. I unga i toi au mai. Ol popo lenga na le tu malo sa iei. Nei mea ane ua whai i se fianga. O le atoi maua le awanoa i toi tali mai ai. A o le tali lea i ono manunu wali to au. Ma ono vā lor fonga vā. I a inga, nuu, male kalesia. A wāle tali tonunga o le nei usu ngā whona rau whionga le fonga whatalai. E vā lor fonga vā o matai tausi a inga. Vā lor nuu. Vā le kalesia. Vā le tu malo. E o mai ale malo. Ai a maopo ma mau popo le lei. Le vano nofo matai o ainga i tū la whono nei. E le pine o le whialo whaninga fo i leo le kalesia. Nuu ma le tu malo. O leo te lenga la po se langona au tasi o le nei tu malo. Ma tau te lango inga. Le toi te unga le wai ai. O le tū la whono. Ina ia vi esel fonga whale. Lona tōru. Po le vaenga lea. Ai tuu pele ngā ruenga lea i le whamasinonga mawarunga. Pei ona iai le tūra whono whaavaenga. Sa iai maumua. Ia pei o se langona le nā o le neitu mālola ua whionga le whongwhtalai. Hei. Ma le au te lenga. O le naunau tua inga o le neitu mālo. O le tu mālo whaafitei tele le tapua inga. Whaafitei fo i tau pati. Whaafitei te talo. Tātou whaamoe le atua. E le ia se tū la whono e le whau whaatasi mre nganga le atua. Ana le se au noa ioba. Me eisi mea tātou te mawhaia. Ma e le ei fo ini manatu wha le tonu mo whaata male a mai e le ali. E whau eisi mea. Ai iei ale lape o le tangata. O le anava fo i le tangata. O le wha le tonu. Ai tātou whaamoe le atua. Fola wala, fola wasa. Folau i langi mamao. Le folau ngā Sāmoa, malana whainga malo. Saifua, mai manuia. O malo, tau noi lau whionga le sui mamalu o sa lenga numero tasi. Ia, whaatai mo saunoanga, le ua maua hui whautuanga. Ia, me se pot whina ngalo li tu malo o tatu tula punto pa ofi. Ia, au nōne tasi sui, pe saunoa. Ia, le ua tūlai mai le sui to matai. Mai le pata i tūpā i lalo. Ia, le avanone e lau whionga sui mara. Ia whawhitai lau whionga le whonga whitalai mo le avanoa. Ia nei tūlā, ia upa ia, mama mālu le maota nei. Ia le ale toi o ies whaamatalanga. Le ua maea ona whaatūli mātu nisi o sui wa umana saunua. Ia ma pai ai le pa ia ma le mamalu au toa whionga. Ia ai ole nei tūlā, ia ole a na sina manatu lava lai whaatau waa o nei sui su fono. Ia e tu sai foi ma tu la fono whaavai pe on teu wina nei. Ia ona nofo ama mai tau ma whai tau le whaavai. Ia e ia nei suinga ia wa pe tau whai e se manatu nei tu la. Ona o le mai tau watu le. Se tasu sui i suinga ia i anga waa mai a inga. Ia ole tōwhia ina o se sui a vea ma wha ma sinu sili.
Ona o le mai tau atu le teu unga pe ona tuina mai. Ia ua le whaatapula aina tau sanga. Ia po oe foi o se tangata anu o Sāmoa pe le ai. Pau lava le pōlenga le e ai le suis fon nei. Ona ai longa ma fai ona sau se whamasino nga mai seisi atu nu. Pe o Tonga o Amerika o whai unga te tonu al tatou. Whamasinonga ona ese anga nuu. Ia ele malama fo ina tangata ele anga nuu. Ia matatou tu la fono pe ona iai. Ia ai tatau lava ona sila te toa pe tatou. Whaonganga nei o tatou tangata o loo. Ngā lulua i te tonu o si o tatou watu nuu. Pe pau lava na o si atu ngā lunga lo nei sui su fono. Ona o aia inga o tō whinga o whamasino sili. Ia masino o whamasinonga o tatou watu nuu. Ia lau o whionga whonga whitalai. Ia na pauna sina motu ngā awhal ne sui su fono. Manuia nei a fiaf. Tai. Tai. Ia, malo mo le saole. Mo le situ mai tai mai le pata tupai lalo. Ia, tasina waenga i whiringa o le tangata anu o le tunu. Mo le sirfie le whionga sui mamalu. Ia, mamano tatu mauta, sa se sui ki sao no. Ia, whaftai tu lai mai ta mamtua. Sui o whaasale anga numero 4. Ia, le ava noa le lau whionga ta mamtua. Toa pia lau sao nanga. Su 5 minuti. Mua lava le nganga o whaftai. Lau whionga e whongaftalai. Ona le awa noa o mo e mai e nei hui usu ngā whono. Whaftai tele lava. Ia, ole, pa ia malu o tātou mahota nei. Ia la ale toi o ies whaptaranga. Pa ia malu mai le wapau e o lava i whaola. Ai, alo tamwhai atu. O le vanu maho whapote tu unga pele. Wa o te ilo lava. O le nei tu e lango lang. Le tu umali nei. E a le la hoi tu. E le fie e tu teu gal tu la fat. No wala pe. E le sipe teu tu e hurunga wa o te lango ina. Te lango ina le. E toi swinga tu la fat ma e wak toele ngal whaftai. I mtanga luenga. Whionga minsta. I a me se foi o tai ole tanga luenga tu la langa mai ma te fa manino foi tu langa ole nganga ole tu sui ingole ne foi tu la fono pe un tato talangrina te lai tu le lei foi o te tawai ona to e whaini sui e inga wa pei ana maadia fo i sauna ngā nisi o sui e ei sui ngā le lei e ei fo ini sui ngā whaale le lei a o tātou mtawha i oi lawal nei tātou tō fia mai e tātou te whaasoa i mta upu ma tulafono e tu ina mai. Mōle manui o sia tātou tunu. Ia ana tātou fuafua le ia i o tātou whātou whala inga. E tātou te ioe, pe le ai. Wa al manatu e le lei leisi, ai matua hita mai ai leisi. O a whaalongo te fwoi saunuanga mo ia nisi o laitu. Ia, e whapena huin talangona ta le fi wafo i te o langolango ina, o wafo i latu te o langolango ina tu lafo. A whea fwoi lani manatu le nei fwoi tu. Ia e ika moi fwoi laiku. Ai mai se ala o kamba leo.
lau kamaleo sula maangaia e ika mai a e whemei o se onga kau kalaku i ongo i rongo ngalo ia sula se langa o ka ua kaki kai ala uma io e saka awele misal ale e ake biko po ia sala ngonga fia a ele la unga ake biko po e la unga ma fakadie ala ula se ki hali berger isi kai bia au e ko ika pe ala unga ni si a se ka ko kadie ka ko akamai ya e ke la unga aka ala ki ka ia lo fianga van vertellen ia ele kau ko foi ak so ba wa la o mo fa ko ke lang lo ngol tu la fo awa ko lang as o mga ko onga lau sa wanga ta o fan e winga ele il tato aso ataia se tu lo val ala fa se tato le fondo taia ono o se mali fo stasi fo io Paulo se tato to no sa o le tamale o mali o le tino mo io o lonta ma o lo u kasek io kamenga ama me pelite lo na tadi tangata le tamale o kasek io sa iero manatu o te fia au waile i lon to sauni ai wa tu la mai ni so fa fita u di le ba fia la wo ngalo ya te ule ia o te musa ta o ni si fa fita u tu ngala van fe ngai na o le manatua ya le teimi la ai au sawan na fiwane al pe ndato femla mai mlaufi au vili mai tu rola wal pa ia mal mal se fa na se ola so wa va koi penyabi afa ka ya wa ya ke ia a fai ale o kau pulenga se iku lowal pa ia mal kau kala o ia wa onga o fa la me o pule mai le la ka ko Sāmoa la fai se malo longa ka ko mo ka nei a ka ya ia o fa pero le fai si o ka ko halu ni se wa au uma fai la ka pulenga se o wangi la ia so ka la so lua ka o femel fa pun e ave pinga minga ka o ia so lua kwa o fa ko o i ale o mai e ale la ko la fa au ia ko la i mala fa ngoi o ke la o lunga le ke ko fo america ko fongo la o ke la ku ia o fongo le se o le va ko sa o le anga wa ia fe ngi sol ka ke fiu io ia ai se ku lo al pa ia mal marul mok pe bo le ma fo fa kala ko wala nga fa o se fa o ka ke ni o le la mo ke e ko ofisi si la ala ka kala wa ku va nga la le la ka ko bia ka ia fa fi kai ya ku lo fiu ile e fo ko fa lo fiu nga ola ma o lunga ile e asu ia pa o le ro fa o so o ku ala nga le me ke le ai nga ai ka wi la o fio nga fio e mal miska o ia
pe o la le ai ke le fa ko ku pura ka a za ka sang o la au ko malanga ngi ya se voi a la o ma fai la o kala ma se fa ngau se vai ai o la fa fo mai la va lo mai yo ko e u fi le va ko ka ma ka ya yo ngo ko o le aviska ko ma fa ma lier ka ko ai ngai o le safia o le o fongo le que o se fo ia o fia la o kai me se fa o la vale a ko ko foi meu la no ia que le el mo ko mi ku ro al pa ia malo ka ko mo ka ngi ia ai fai ko la ma sa ole la fa ngoi nga la o fionga o la ku nga le ngi mo walo ngi fa siakilo ko i de siake ku mau runga lo ko la fa lo suka a me lo ko mau o fa la me ka e malo lo le o va wanga fo le ka fa bifu la lo ko o fa pe o i ke le ko sa la ka alongo inga ko ya fio me lo fio ka ta mai e sa nga kamale ia ka fa ma vai me ro a o ni ko fa mai re fo ma e ngo fa ko e ngi ro ko fa sa ma lo o ko o fa se sa o se re ke le mo me o ka se mo me ole o tinga o farkuar ma ko fa fenga senga ma rio nga io ai i dai vede le longo io o ngalo ko la ka ula ma rio la ngi o pisi ka fenga o fa ko se ma ko lo ku sa ka mo fai ka ko fa sa nga ku pe ya lava skap se ring al ska se e mai la i vai le a ula mai nge se wa mai nge o ka ski mai o ka ko au lo io wa ku se ya o ku me au o la mo vai au fiu ka su o fa ko le se ma ko au lo fai o le so nge pia o te mama tua ia la ngale wo umanene siaki to o bon siaki lo toto I fa fo to mot o mau runga ia o le ala fule o le wa tau so to no fo ia fa ma le venga lo fionga te mam tua kai e le winga so fanga tatu te ia fa pena kai o ye man natu ia ve ia me o ma fa tu lo finangalo ia fa kai ia e fa ma fo le tala no fo ia ia io era fa uma kuiesi kala ngoaku ma la fa ngoi va wa o la kamala o sura fia ia aluanga a fa mai senga pa sa ngola kamo su o ko ma re frikuon ba ngave leli ia o ki saura mai le makosi io ta fere nga wa fai so e ke lunge ke balang so e ke ngas ia ai o valus fu fa ni o ko sanga ma le lima masi o lo mako kai sala wa ka mako ka ko mo ka mele a sula o songa ko ko le kiki a long ka mako ya ka mul mori ia mele ngal ka ko mo kai wa fo si upu se ko o ki ko sa fo il palo ka le asa ngai io o fa ko mo ko malo ko la ko inga ko ya ro ko me ba ko ko ya wa io e ko ya ia aku ngwa pe a fainga o ge o malo o ge o ia ku lo ra ga ko mo ia
o sia u ani aku le manguia ke ka ku boka fongo la fiong al fon kalai se fa fikai ya lo fa foinga ka ku e se o fia e malo fa kai e furu mai ngai ko fa la fiong a war ke ka inga ka ku mok bau pe la ko fa e el pa ya ka ku ka sia le fenga malanga ka ku palmir ka makai palmir o fo kan foi fa pal kan malo ya sui palmir mara berkapnyeka manguia kere ko fionga ya rim ka makai miska e ser o fie ya o kosi miska a misal miska le ka makai ya angalosa yo kai la ia ma miskao pam singo ia ule fu songali ia pau foi ule ia fa pengak ai ai faz malo susko inga ia ai fa kai kele ia le ko fionga ia fionga miskala ngulang la ko fase o mbudi kia kongo inga ya leo le kia kongo inga wa ko lu kia kongo inga ma ke so ko is pa ke kele ya la o fionga le ka yo ngai ku se o ke ro fa ke le fionga ka le ku ngai ma kal mo so o ku o ma ya fesi mai a ke diska ke tivan mes tivan mes ia sa o tivan mes ma ke tivan mes ia mangwia la wala o fiong a pe foi al suike ka ia ngai ku se ka ku ga pia ai kasia ka ko ai a ui ka lo fai a lo kafi ya yo le la fa umaga fu ya le ala malo sa kai pu o di siken ya ke o ro na fia ya o ke la ko sa mai ko la ai la ku di siken mai la ka mo o di la wa ki ya va kai lava va kai ka ko solis sui uma le kura se o fia sui le ku pai dunga le ya al sui fa laka se al fia okay o ka so le so ye ki fia okay mai ka palmi ya ya o lolo fa kai se ngo ma o sau a ke ko sau me ia fa kai la wa kai ku ia ma sui ka ma kai va lo la alo fa ku ya ma sui fa ka la fa kamala Bisa kamu pescale kau oki era. Fabul boleh kau ya era kau. Tadi, Safaka, I love you. Aku faham kalau makwa faham ingofia ya oki kau soalu, kalau lembu, ya kaku pesca. Why? O fiu si miskale kam foi aku ku malo mang io kinga era wa lu ku malo awa ko saula ma sawa ya nge ko sawa le ku ni ma ka ku wa ko ya yo la ka pa hui la ku kiro pi sawa le ku ni ele ya hui ya hui ya ora kala le ma bia kele la okay la o ma no kan oi si calo fai malo ai ko fiom pari okay que fizeram no cai com malo pessoa afkai la amore e mungia la vai o ko o vai ngalo malo e ai o la kwisi ko inga ya so foi a me mungia ua malo sa no i fiom o tamam tua ta tu mota
ia lau fiongatea ia o le sui mamalu mai faasaleaga numero 4 ia le anga utar feunga foi le tua to la no i lau fionga mama tua ia mo le fai unga foi tatu ngaluenga nei asu mele ia malo sa no fa te foi ti mai foi sui mamalu le parmene ia tau foi fa tuanga o tou la uma tua le mota mele ia fa tai sa no malo le tatu tatu fontanga ia o tulanga foi fa moe ia o le atu matangi lau fionga mama tua le nganga i o le parmene ia e fa pena so tau au lava ma mamalu le tunu ia mese foi ainga o mafutia mese le fangaloina foi parmene le tautua matavela nei foi alo fa nau po tamari foi le tunu ia ua ma la tu soifua ono le tautuina le tunu ma malo mele ia au le tu matangi na tu tatu aiga tu langa lava masaniai mele ia mato talo pe ia mo pel to mali o lo tu ainga li ia ua ele tatu taunu mai tatu te manava tatu ngaluenga nei aso ia la mau pea no le fono mo finangalo o lo fia faalia tatu tula funto faofi ai o mato faaftai nei aso ia faaftai atu sui malu na sa no fa malo fo des fono il pa ia il parmene ta se ia le isia fono ia mo de tu ia le tuolo to sui fua ia fa penanto e fa o volta tu ngaluenga after ya tu tapo inga fa lulunga mtanga luenga ma pala tontu mo te tatu malo ya fa malo long sai tu tuino fono so le tuno tanga fa mnuia le tu lo to vala wina after Sāmoa lo tapo inga mnuia le favor parmene ne yaso no lo talo mo lo tapo inga e pere lo fo le tua i so tatu tuno la tatu tala ne yaso ya ngale le tua i le afio atu o tatu mauta e foi fe au fa tali mai toengo nei aso ia awari tia me umar puipuinga lo na nganga tatou te rei tolpo te tau sangati lo fionga susfono mo pasalangan merlua i sa unis tatou talo fa i tatou fono o matou te mapa ia lo fio langi ia pa ia lava lo suafa ma ia faia i le lalo langi lo finangalo e peo na whai i le langi. O mātou whaaftai atu i le nei lava i tū la, wha mai aina ngā luenga nei pāne mene. Mātou whaaftai lau tau singa, e miso le ngango lau fio e soa ni mai, tū mo musu, i o lātou finangalo ma o mātou manatu. O mātou lau li liwina ai i tū la fono, e pei ona mātou tala noina i le pāna mene i le nei taimi. Mātou whaaftai au whaamnianga i a Sāmoa malona malo. Whaaftai le tofi le mū, ma le nganga o lo mawhai o na pui e pea, lo mātou ola, ma le soifua i aso whaiso. Lo mātou tamai o le langi, tele au whaamnianga mo i mātou petai. Tō mo i mātou i le atotoa ma le leo si ustai. Whaafonga fo i lau fio e taualumanga le nei pāle mene. Mātou whaato ese ma whaamaulalo. Whaamangalo le nei pāle mene. Whaamangalo Sāmoa. Waenga o mātou vai ai o luma. Mātou titalo ni lava waenga le aso se i alofangia si o mātou atunu. Whamanuia lea malu le malo, le masiofo, le suiao, le whaltua. Le fionga le tamaitai pālemia, ma lana usunga fono. Whamanuia i le kāpeneta. Whamanuia fo i le teitai i le tuangai. Ma le nai tu e masio le fionga i le fonga fitalai. Ma le nei pālemene. Ngā luenga o titoe, mātou lafo atu i lau fio e soa ni mai. Ma wailo mātou malosi e wha ua wai ngā luenga. Ua e titofi mātou. Mātou wha moe foi le ngā lau fio e mawai lo mātou tas. Ma le lotonga tasi mātou te ngā lue wha tasi a wase manui o lo mātou atunu. Mātou manatu e le nei taimi. A ingo sio mātou atunu ua whea i malanga mleo maleoti. I wha maise le ngā lau fio i a inga wha avau. Wha pitoa
le nganga ina ni lava vaenga le aso le malu le malo le masoe ona le puipuinga sio mātou atinu e ona iei por kalama o tolu fiai le fonosu al pane mene le aso atai au iei lo wanga le lei e wha maise faltua ma le ainga wha vauvau ona le tō sea o le sa tai matali tonu o le ainga maise fo o se sa tu tangi ono e pui pui saunga le mungo le nei atunu e iai lo lo famulo wanga le nei tau o manga umo titoe a wātoe sauninga o le nei lava uso ma le nei tama mātou tāpe atu le nei aso fuafuanga e maise o ngā luenga o titoe a ingo whamule mai e alo whangia pui pui lo mātou ola ma la vea i so se awala mātou te uia mātou toi foi mai se lau lau ma se tai ao mua mua wha foi atu le viinga ma le whaafitai tele lau fio mātou te talo lea ma leo lenga mātou te ole atu ai nei meo malawa i le soa whapelo Jesu Kiriso. Amen. Malo whaafitai. O te whasisilatu a tōponeta o manga whono awhai tula whono, se au lia le tula iwa tō sifuru i tae ao le aso lulu, lua sifuru walu au kuso, lua o lua whaa. God who gives.
Your Excellency Antonio Guterres, the United Nations Secretary General, and members of your delegation, Deputy Prime Minister and Ministers of Cabinet, the Honourable Speaker, Leader of the Opposition, and members of Parliament, His Honour the Chief Justice and members of the Judiciary, members of the Diplomatic Corps, our distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my distinct honor and privilege to welcome you all to this special dinner in honor of our esteemed guest, UN Secretary General Antonio Guterres. We are pleased, sir, that you have followed through your commitment to visit our Blue Pacific region, where the situation of vulnerabilities are stark, and to be able to witness some of our lived realities as small island states. Your visit marks a significant milestone, coinciding with the 10th anniversary of the last visit by UN Secretary General Ban Ki-moon in 2014. Tonight we gather to express our deep appreciation for your invaluable advocacy towards the special case of small islands developing states like Samoa, to achieve resilient prosperity, but also to be able to do it together with the international community through global cooperation. Furthermore, you have consistently maintained that SIDS are the test case for both climate and financial justice, and that we are the world's conscience in the climate crisis. As small island economies, we continue to aim for amplified ambition in our climate actions. We are heartened that there is dedication towards deep reforms to the outdated, dysfunctional, and unjust global financial architecture, so that an appropriate financial system is in place that puts the interests of developing countries first and is able to work as a global safety net. While we see these goals as maybe long-term, we can begin with early wins, such as simplifying processes to access finance. It can also mean revisiting the rules for access to concessional financing to include the swift endorsement of the multi-dimensional vulnerability index. This is key to access to finance. In our role as chair of the Alliance of Small Island States, there are some of the issues we continue to promote in the Pacific region, as well as through the multilateral system that must continue to be voiced with collective vehemence. As we enjoy this evening together, let us take a moment to reflect on the values and principles that the UN and you, Secretary General, embody. Your encouragement and emphasis on why the UN is so essential today, as it is giving peace a chance and ending conflicts that jeopardize lives, futures, and global progress, bodes well with us. The importance of making a difference in people's lives, as reflected in the UN's work to end extreme poverty, reduce inequalities in pursuit of the Sustainable Development Goals, resonate with us. Interconnected global crises, including increasingly serious natural disasters, make it clear that we have no time to lose and must achieve sustainable development. We acknowledge the focus of the work of the UN in Samoa based on these principles. Alongside the goals of safeguarding the planet, the UN is also ensuring human rights for all.
as well as balancing the scales of opportunity and freedom for women and girls. Thank you, Mr. Guterres, for visiting Samoa, albeit briefly. We look forward to the opportunity of further consultations with the Pacific leadership in the coming weeks. Ladies and gentlemen, please join me in raising a glass to Antonio Guterres, a remarkable individual whose contributions continue to shape and enrich our world. May we all draw inspiration from his example and strive to make a positive impact in our own endeavors. Mr. Guterres. Manuia. It is my pleasure to now invite the United Nations Secretary General. Your Excellency, Honorable Prime Minister, Honorable Ministers, distinguished guests, all protocol observed. This visit to Samoa is first of all a tribute that I pay to you, Honorable Prime Minister, to your government, to your people, for the permanent leadership that Samoa has shown in defense of justice in relation to small island developing states in today's world. It's not by chance that we have the Samoa pathway. And your presidency of the AUG has been extremely successful, and we have seen its impact in the way the recent COP in Dubai took place, and in the way the conclusions of the COP were so different from the initial documents put on the table, largely sank to the very strong position that small island developing states, and particularly Pacific states, have taken in Dubai. Your leadership is a guarantee that the voice of small island developing states will never be ignored. But this is also a visit of deep solidarity with a country that, to a certain extent, is the victim of the deep injustices of our global governance system. Our multilateral institutions, starting by the United Nations, the Bretton Woods system, many others, were created after the Second World War, when many of today's countries were still under colonial rule. They largely represent the world of 1945, and they were not able until now to integrate the interests of the majority of the developing countries in the world. Talking about the UN, the Security Council, it's clear that when we see a world where conflicts are multiplying, and sometimes in very dramatic situations, and in a context of geopolitical divides, the Security Council is paralyzed. It has a problem of efficiency, but it has also a problem of legitimacy. It doesn't correspond anymore to the world of today. The same can be said about the Bretton Woods system that is too small in relation to the challenges that we face in today's world. And what for me is clear, and it's the objective of the Summit of the Future, is that we must have a serious discussion among all countries in order to find mechanisms to reduce inequalities and injustices, and to create a multilateral system in which all countries can see themselves fully represented according to what they are, and now according to what they were 80 years ago. Now, in this context, it's particularly worrying, the situation of small island developing states. First of all,
as you rightly said, you don't contribute to climate change, but you are in the first line of the negative impacts of climate change. And the truth is that until now, it was not possible to mobilize the G20 countries, the countries that represent 80% of the emissions, to make sure that we have the drastic reduction of emissions that is necessary until 2030 if we want to avoid the worst, if we want to keep temperature growth in line with 1.5 degrees limits. That must indeed be considered a real limit. On the other hand, it is also true that not enough attention has been given to adaptation. Countries like Samoa need to invest massively to protect its population against the impact of climate change. We managed to have a commitment to double adaptation finance, but the truth is that we are very far, even taking into account the loss and damage fund that was created, but we don't even know how much it will represent. The truth is that what the international community is investing in support of adaptation to developing countries is a very small fraction of what is necessary. Today I saw a wall that, because of the tsunami and because of the rising sea levels and because of the storms that impact on your country, has been built 3 times. It's time for the international community to understand that the massive investment in adaptation is a must from the point of view of justice, because those that need it are not those that are responsible for the evolution that we are witnessing in relation to climate change. And then we need to look seriously into the mechanisms of finance. We must have, as you rightly said, an international financial architecture that corresponds to the reality of today. But there are a number of things that can be done and must be done, and I sometimes do not understand why they are not done. We need multilateral development banks that are bigger, that are better, and that are bolder. Today, if one looks at the World Bank, the paid-in capital of the World Bank is $22 billion. It is clear it no longer corresponds to the reality of today's world. Many of the multilateral development banks also need to be capitalized. And the advantage of increasing the capital of a bank is that the country that puts the money in that capital doesn't even need to register it as in deficit, because it's acquiring an asset. There is no reason not to recognize the need at the present moment of a very meaningful recapitalization of the international financial institutions. Second, when we distribute special drawing rights, and unfortunately we are not redistributing as many as we should, if they go through the IMF, $1 means $1. If they go through multilateral development banks, $1 can mean $5, because they allow multilateral development banks to go to the market and borrow 5 times the $1 that they received. When one looks at concessional funding, middle-income countries are not receiving concessional funding. Now we have the multidimensional vulnerability index. But it's a must that it's taken into account in the decisions that will be made by multilateral development banks in relation to the need to give effective concessional funding to those countries that are especially negatively impacted by climate change and have suffered those impacts without having the resources to respond to them. On the other hand, when one looks at today's situation, it is clear that many countries had tourism
as its main resource. With the COVID, that resource was lost. Many increased its debt. Others decreased its expenditure, sometimes in education, in health, in infrastructure, with the negative impacts on the population. The truth is that debt relief is something that is not working. Middle-income countries have no access to debt relief. It is absolutely essential that the framework that was created by the G20 and doesn't work is transformed into something that effectively addresses the debt problems of developing countries, especially those that were more dramatically impacted by climate and by the COVID. And I can go on and on and on. It seems that can be done to establish more equality, more justice, but face the resistance of bureaucracies and sometimes face the narrow vision of some that think that power is something that needs to be preserved at all costs, not understanding that when power is adequately redistributed, that also translates itself into an improvement in which all benefit. And that is why we believe governance reforms are necessary, and that is why we believe that we must adapt our multilateral institutions to the needs of today's countries. And I can promise that small island developing states will be in the first line of our concerns and in the first line of our advocacy and in the first line of our action. You are today a group of countries that is absolutely crucial if we want to win the climate change battle and if we want to create conditions for the Sustainable Development Goals to become a reality that unfortunately is being denied to so many people around the world. And we see Samoa as the example of a country that has the will to move forward, that has the resilience to resist, but that requires the resources and the solidarity and the justice in order to be able to achieve the goals that its population deserves. Honorable Prime Minister, you can count on our voice, we can count on our advocacy, we can count on our support, and above all, we can count on our deep solidarity. And I'm extremely grateful for what has been the warm welcome, for what has been the extraordinary, useful interaction that I could have today with your government. And I can promise that what I've learned in Samoa will not stay in Samoa, and I'll try to apply it in everything in which as Secretary General I'm committed to do. Thank you very much. Honorable Prime Minister, may I raise my glass, first of all, to you and your leadership, but to the people of Samoa, and to its courage, its resilience, and also its admirably warmth and hospitality. To the people of Samoa. Hey, you my sweet baby, I love you when you